Sa headlines kan mga barata, sektor kan transportasyon sa siyudad kang Nagasin, Camarines Sur, dahil nagpartisipar sa nationwide transport strike. Duang aki ginamit sa panghabunin baga sa sarong tindahan sa barangay Balatas, siyudad ni Naga. 66 years old na lalaki sa Ragay, Camarines Sur, gadan sa pambabadil. Business forum na may titulong How to Survive Your Business in an Economic Downturn, gigibuhon sa Naga College Foundation. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Normal ang naging biyahe kang mga pampublikong lulunadan sa probinsya nin Camarines Sur sa tahaw kang nationwide transport strike na pinaggibo duman sa Metro Manila. Pon kasubagong aga, normal ang naging biyahe kang mga bus asin jeepney palaog sa syudad ning Naga. Padagos man ang pagbiyahe kang mga jeepney asin trimobile sa laog kang syudad. Ang sektor kang transportasyon ang padagos na nag-aagrangay kang halangkaw na presyo kan kada litro kang produktong petrolyo asin naglalaom ning ayuda hali sa gobyerno nasyonal. Mientras tanto, nakaalerto man ngunya na aldaw ang 598 na kapulisan kang Naga City Police Office na inilatag kasubagong aga ni City Director Police Colonel Gilbert Fareñas para sa seguridad kang publiko urog na si mga mapartisipar sa transport strike. Ang nasabing bilang kang PNP personnel ang mahihiling sa mga tinampo para magbantay sa bulos kang trapiko. May mga naka-standby man na medical teams in kaso may mangyaring kariribukan. Sigun kay Police Captain Daisy Angeles, mayo man na monitor ang PNP na may grupong nagrarally urog na tadaiman nagkuaning permit sa opisina kang NCPO. Alagad kung igwaman, sinigurado kang opisyal na nakahanda ang PNP Naga. Ang Naga City Police Office, nag-deploy kita ng personnel in relation duman sa transport strike nga ni Munyanal daw. So, nag-deploy kita ng personnel na more or less nasa 598. Kaibanan digdiyo itong regular deployment sa buong Naga City na. Itong sa traffic, igo din digdiyo sa medical, mga naka-standby na if in case na may mangyaring kaguluhan, igo kitang i-deploy and igo kitang ma-responde na intended duman sa marali. Base duman sa paghanap taning mga information, ang Naga City Police Office mayo man kitang nahiling na nagkuaning permit para sa rally and sa ngunyan mayo pa din kami na nababaritaan na marally. Sana mayo nang mag-rally pero if in case na igwa, ang sa tuyang opisina is ready para magdagtaoning seguridad para sa tuyang mga kababayan na maluwas kang sa indang mga kulugbuon. Padagos sa mga barata, big time rollback sa presyo ng petrolyo. Dahil namatean kan mga jeepney drivers sa Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Daipan namatean ka mga jeepney drivers sa Camarines Sur ang kainot-inoteng big time oil price rollback kasuudma aldaw ning Martes matapos ang sunod-sunod na oil price hike. Inaasahan ka mga driver na 20 pesos ang ibabawas sa kada litro kang krudo. Alagad kang magpakarga ini kasuudma, 16 pesos sana ang nabawas. Actually parang nadaya kami ron kasi ang sabi ng Pangulo 20 pesos, no? Pero sa realidad, magpunta kayo sa gasolinahan, hindi naman 20 pesos yung ibinaba. Actually, doon sa kinargahan ko ngayon, 16 pesos lang yung ibinaba. So parang nadaya pa tayo ron. Sigun kita Tatay Joseph, kung sa masunod na mga aldaw magkaigwa pa nin panibagong rollback sa petrolyo, day naman subot sinda maditipisilan pa asin posibleng may maipuli ng pasalubong sa pamilya. Kung magbaba pa siya, dahil naman kami mahihirapan, kami mga driver. Igo naman kami maipupuli sa pamilya namin ng mga pasalubong. Tapos siyempre, ang gruda baba naman. Makakabakal-bakal namin kami kang mga para sa akin. Pero ngayon ma'am, di pa po kaya. Talagang sa bagas lang, saka sa panira. Mientras tanto, halat mo niyan ka mga jeepney drivers kung nuarin maitataos sa inda ang ayuda o fuel subsidy kang gobyerno.
Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga barata, pinagpalawig kan Palasyo Malacañang ang pag-file ng income tax return sa Bureau of Internal Revenue hasta sa bulan ni Mayo. Ngunya na aldaw, Abril 15, ang pinagtalaan na deadline kan Bureau of Internal Revenue para makapag-file kan sa indang income tax return ang mga negosyante as in individual. Liwat ng apodan ang Revenue District Office number 65 West Camarines Sur na dain na halaton ang sunod na deadline bago magsumitir kan sa indang income tax return para makaiwas subuot sa pinalidad. Sa ibang mga bareta, nagpapadagos ang desilting works kan Camarines Sur Irrigation Management Office District 1 as in District 2 Libmanan Kabusaw Pump Irrigation System main as in lateral canals. Sinasabayan man inining higot na monitoring kang pagdistribute kang tubig para masiguro na makakaabot sa nangangaipuhan ng tubig sa umahan urog na ngunya na sobrang init kang panahon. Sa sumuyang pagbabalik, duwang minor de edad na lalaki asin babae ginamit sa panghahabon bagas sa sarong tindahan sa Barangay Balata, Siyudad ng Naga. Iyan asin iba pang nangingenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students in turn are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology
and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, panindang sira sa Naga City People's Mall, bastante. Presyo nagbaba. Para bakal, kulang na. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Dawa may bastanting suplengo niya ning sira na nag-aabot sa Naga City People's Mall, nagbawas man in mga panindang sira ang mga paratinda. Ulit takulang naman subuot an para saod. Haros kabanga man sa dating presyo kang sira ang ibinaba. 140 na sana ang kilo kang Lourdeste na dating 240. Si dating 200 man na kilo kang galunggong, 100 pesos na lang. 240 naman lang ang kilo ngunyan kang bisugo na hali sa 350. Ang dating 600 kada kilo kang lapu-lapu, nagpapakol na lang sa 300 per kilo. Ang tabyos na dating 240 ang kilo, 140 na sana. As in 250 naman lang ang kilo kang talakitok na dating 350. Oo, nagbabahalos 50% pinabakang presyo kan sira. Bawas kami. Dating nagkukuha kaming mga sa sarong klase lang, tulo apat, 5 banyera ngunyan, ang sarong box. Baka kung dahil mo ano yan, yung ano baga, ibaksak yung kabanga, dahil pa maubos. Ang kabanga, didilin siya, ang kabanga, halimbawa 25 kilos, madilin siya kami, 20-20. Ang kabanga, matabla palugi pa, maubos lang. Bagsak presyo man sa mga tindang sira ang paagi ni Nanay Maiden para mapaubos ang sa iyang mga paninda. Sigun sa iya, kung dati ang mga paratinda ang nasusunod sa presyo, ngunyan ang mga parabakal na. Ayo, bigay ng bigay, tumawad ka lang, bigay ng bigay. Kaso daw tumawad, mayo daw partawad bagang ngunyan, mayong parabakal. Mayo nangyayari ngunyan. Dati kami ang nasusunod, ngunyan ang parabakal nasusunod. Minsan nga ni ma'am, nakahapok sa muya, halos 30 minutes ba ako makadesisyon. Inot ka na akong sindang mapipilian ay, murang-mura. Yan ang kwento yan. Ang reason me, kaya talagang maluyakon kami ngunyan.
Alagad daw kadikit na sana ang nakukuang ganansya ka mga partinda sa Naga City People's Mall, sabi ni Nanay Maiden, life must go on. Kaipuan padagos lang sa paghahanap buhay, urog na kung may pamilyang binubuhay. Ayos man lang, life must go on. Sige-sige lang daw, paano iba mangkadikit. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, nahahaluyan man subuot ang pag-abot ka mga sirang lawlaw sa Naga City People's Mall huli sa mahal na transportasyon. Kung makaabot man sa merkado, hababa naman ang presyo kaini, sigun kay Maiden San Juan. Kung dati ang sarong banyera ng lawlaw na babakal sa kantidad na 3,000 pesos, ngunyan nadidipisila nang maipabakal sa 2,000 pesos. Ang problema man kung tano ta, maluyang ko yan, ang abot kan lawlaw, na siguro mahal ang transportasyon, pag abot digdiyo, bagsak presyo. Dati nababakal mo yan 3,000 sa rumbanyera, ngunyan 2,000 ata pa nagbabakal. Sa police report, dead on arrival sa Ragay District Hospital ang 66 years old na si alias Marcelo. May sadiri ning sari-sari store asin residente kang barangay San Rafael, Ragay, Camarines Sur matapos ubot ining badilon kan duwang sospek na naglaog sa harong kang biktima. Sa istorya ni Geraldine Diaz, bantay sa tindahan kang biktima. Mientras na nagbabahog siya kan atama na ido ni alias Marcelo, kan subanggi, bigla subuot na nag-abot ang duwang lalaki na nakasulot ning crash helmet asin lunad ning motorsiklo. Sinabihan subuot siya na maglaog sa harong, alagad narisan niyang may ginabot sa habayan ang saro sa duwang lalaki kung kaya siya duminalagan paluwas sa natad, huli kang pagkatakot. Asin digdi na siya nakadangog ning sunod-sunod na putok ning badil. Ang duwang sospek ang nagdulag lunad ning motorsiklo pasiring sa direksyon kang barangay Liboro. Nadiskubre ang biktima na nakahigda sa saiyang katre na may tama ning bala sa saiyang payo. Padagos ang pinagigibong pag-iimbestigar kang PNP Ragay sa nasabing shooting incident. Sa ibang police report, duwang menor de edad na babae sin lalaki ginamit sa panghahabon bagas sa sarong tindahan digdi sa syudad ning Naga. Ang estilo ning panghahabon nakuha na ning CCTV footage. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang nakuanan kang CCTV camera sa tindahan ni Ma'am Cheryl Painante sa Zone 5, Barangay Balata, Siyudad ni Naga, pasado alas 11 udto kang nakalis na Lunes, Abril 13, kung saan ang bantay sa tindahan ang sa iyang aking babae. Sabay na nag-abot ang duwang babae na may kaibahan na aking lalaki asin babae para magbakal. Tulos nagranis sa tindahan ng mga ini matang pasimpleng kinuha kang menor de edad na babae na may darang basket ang sarong bag nin bagas na nakadisplay sa tindahan. Nagsunod man ang aking lalaki na nagkuanin bag nin bagas na marikas nagdalagan mientras sa pinagkakaulig kang duwang babae si tendera. Tinahuban man nin basket ang bagas na binitbit kani paluwas. Salam. Ay, may pala ka din. Magkano dito, be? Ito yung ano. Yung hindi na siya pinapalitan ng kaya. Susog ki Ma'am Cheryl Painante dahil subot pamilyar sa saindang lalagon ka mga babae. Naglunad subot ang mga ini sa nagahalat na top-down o tricycle na ipinarada harayo sa saindang tindahan. Mayo man subot plate number ang top-down. Sa pag-review man kang barangay sa saindang CCTV, hali subot sa direksyon kang barangay Kararayan ang nasabing grupo. Nakapagpablatter naman sinda kasudma sa barangay asin police station number 6. Pag-review ni CCTV, although kaya si location kan si CCTV, medyo parayo sa against the light po si sarong CCTV. Ngayon po. Then, diin kayo familiar ang mga personahe. Bihira man ito magbarakalides sa tindahan. Kasi ang purpose lang talaga siguro nila maghabol. Ay, opo. Pero base sa analisasyon mi po,
siguro bako na tong sarong beses na kagibot sa tindahan. Dahil lang na risa. This time kaya, yaw si Aki ko na may siya, may doubt siya, may instinct na na garo may nawara nga ni. So talagang nagsirip siya paluwas. Sabi niya nga ni na may bitbit na si mga Aki. Pero makayang plate number si top down na tricycle. Para kay Ma'am Cheryl, bako lang ang mga nawara niyang bagas ang sayang ikinakahadit, kundi ang salang itinukdo sa duwang aki kan mga magurang o kaibahan kan mga ini sa paggibunin maraot. Actually, sir, dahil ako masyadong affected kan sinawara. Ang nakaka-apekto sa ako, nagbabother sa isip ko, si kang mga aki na pig-involved duman sa pangyayari. Kasi at their early age, garo mayo na sindang takot or remorse sa ginigibuninda. And kumbaga, pag nagkaparamilya yan, mamultiply sinda the same attitude na dahil pinapagalan ang pagbuhay kundi inaagi sa paghabol. So kaya ako to tig-post sa social media kasi nakaka-alarma na arog na kinungunya ng sa tuyang mga tatian. Padagos pa ang ginigiwang pag-imbestigar kang Barangay Asin Police Station No. 6 sa nasabing insidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, huli kang nangyaring panghahabon sa tindahan ni Ma'am Cheryl Painante. Mas magiging malikay na subuot sinda asin may mga pagbabago sindang gigibuhon. Number one, sa bawat pangyayari, bagay you will learn lesson. Number one, dapat di na nagapalaw sa tindahan. Panduwa, dapat lagan harang. Tapos, kung pwedeng mag-add-on ng personnel or maging vigilant ang mga parabantay. Sa ibang bareta, ginibukan sa ugma sa sarong fast food chain sa Banwaan ng Pili, Camarines Sur ang fire safety seminar as in fire drill para matukdoan ang mga personnel kung ano ang gigibuhon sa panahon ng emerhensya. Kabali sa pinagtukdo sa sainda ang tamang paggamit kan fire extinguisher, pag-ebakwar sa nasusulong edipisyo, asin pagbilang kang mga naapektaran kan sarong insidente. Ang BFP Pili ang pinamamayuhan ni Fire Inspector Dexter Prades bilang Municipal Fire Marshal. Sa ibang bareta, naging matarayumpo ang pinaggibong ugnayan sa barangay sa pangingenot kang 22nd Infantry Battalion Philippine Army sa Barangay Santa Cruz, Kasiguran, Sursugon. Ang nasabing aktibidad ang suportado man kang Barangay Council, Rural Health Unit, asin kan Kasiguran Hairdresser Association, PNP, asin kan lokal na gobyerno kang Kasiguran sa pamamayo ni Mayor Maria Menes Hamor. Obheto kang programa na pakusugon ang relasyon kang gobyerno asin komunidad na sinabayan kan manlain-lain na serbisyo, siring kang libreng gupit, asin ang pagpapaliwanag mapadapit sa isyu kang West Philippine Sea. Business Forum na may titulong How to Survive Your Business in an Economic Downturn. Gigibuhon sa Naga College Foundation sa masunod na simana. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Eugene Nueva. Kan magkaigwan ng COVID-19 pandemic, intirong tinamaan ang mga yaon sa sektor kan pagnenegosyo. Ngunya na igwang problema sa Middle East, nagtulod sa paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo, liwat tinamaan kan malalang epekto ang mga satuyang mga negosyante. Alagad, saro sa mga institusyon na pusog asin nag-uuswag, maski sa tahaw kan mga krisis, iyo ang Naga College Foundation na pinapamayuhan ni Mr. Mario Villanueva. Para makatabang sa ibang mga negosyante sa rehiyon na malampasan ang presenteng sitwasyon, gigibuhon ang sarong eksklusibong business forum na may titulong How to Survive Your Business in an Economic Downturn, ngunya na April 18, alas 5 ni pagkahapon sa Medical Classroom, 3rd floor ST Building, kan Naga College Foundation Main Campus sa MT Villanueva Avenue, Barangay Liboton, Naga City. Mismo si Mr. Mario Villanueva, dating presidente kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, asin presenting president kan Naga College Foundation, ang mahera sin karaman asin mga lakdang kung paano ang negosyo matatawan seguridad sa tahaw kan mga krisis. Naging managing director kan nagkapirang multinational companies sa laug asin luwas kan nasyon, kaya eksperto si Mr. Villanueva sa practical strategies,
crisis management asin motivational leadership na pwedeng kapurutan nin adal kan mga negosyanteng nasasakitan sa mga panahon ng kasakitan. You know, I'm so concerned about the businesses. As you know, I used to be the president of the Metro Naga Chamber of Commerce, and I know that businesses would be facing challenges because of the oil crisis, no? Because of the war that's happening now in the Middle East. I decided to share my experience sa mga negosyante on how can they be assured that this economic downturn ng economy, they will survive. Some basic management guidelines na pag sinundan mo naman, then that should give you some level of confidence na you'll be able to face the problem of inflation, high prices of delivery because of high price of gasoline, and so on and so forth. So maraming process na I can share through my work experience and also through my studies from Asian Institute of Management. Apwera kan mga kaaraman, oportunidad man ang nasabing forum para makabilog ni network asin connections ang mga negosyante sa rehiyon para sa pagtatarabangan asin dagdag kaaraman halis sa eksperyensya kan kada saro. Para sa registration process asin sa mga detalyes, mag-email sana sa glofabusiness@gmail.com. Para sa GNN TV 48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nanginyanot asin na papanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updaten kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomanya, asin ini ang GNN TV 48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit,
Dito, from concept to screenwriting, from shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Tiger today.